Again. Apa ndirande ndeyayamba kukonzeka ndirande ndeyayamba yayamba ndirande kukonzeka ndirande ndimene mukuonera kumene kuliri kuno kundirande pasika waukulu apa kundirande nde zayambika mademo ayamba angodikira kuti no azisogolera abwere kuti ayambe kuyenda sopano kasiya chikalata chabata ndi mtendere ndirande apa ndeyayamba mukhale okonzeka ngati mufuna kutitseka kuti imira kusewu akasongo nonse khalani okonzeka ife ndetu kubwera tiye gasi tinambwera kalekale kwambiri ngati mufuna kutitseka mutitseka koma ife ndetu ayamba tikubwera komweko khalani okonzeka apresidenti achakwera khalani okonzeka mwatipeza ku Blantyre mukhale okonzeka tikubwera mukhale okonzeka apresidenti achakwera ife ndetu kubwera ndiko ndizona apa ndirande ndeyayamba kukonzeka ndirande ndeyayamba yayamba ndirande kukonzeka ndirande ndimene mukuonera kumene kuliri kuno kundirande pasika waukulu apa kundirande nde zayambika mademo ayamba angodikira kuti no azisogolera abwere kuti ayambe kuyenda sopano kasiya chikalata chabata ndi mtendere ndirande apa ndeyayamba mukhale okonzeka ngati mufuna kutitseka kuti imira kusewu akasongo nonse khalani okonzeka ife ndetu kubwera tiye gasi tinambwera kalekale kwambiri ngati mufuna kutitseka mutitseka koma ife ndetu ayamba tikubwera komweko khalani okonzeka apresidenti achakwera khalani okonzeka mwatipeza ku Blantyre mukhale okonzeka tikubwera mukhale okonzeka apresidenti achakwera ife ndetu kubwera ndiko ndizona Vamos,